seluruh pengurus dan anggota datang dengan penuh sukacita menghadiri acara pernikahan mantan ketua Parnabe, yaitu Dak Candro, dengan inang muda kami. Dan kami perlu informasikan, ketua Parnabe berhalangan hadir, tapi tidak mengurangi rasa sukacita kami untuk datang ke sini. Dan inilah kami, muda-mudi Nababan se-Kota Batam, mewakili yang ada, mengucapkan selamat berbahagia kepada Bapak Uda dan Inang Uda, menjadi keluarga yang menyenangkan hati Tuhan dan menjadi contoh bagi orang-orang di sekitar. Dan ada sedikit cenderamata dari kami, jangan lihat nilainya, tapi lihat hati kami yang ingin memberi untuk acara yang luar biasa ini. Ro do hami sian naposo ni Nababan. Tung pe songon na ampir hamuna haroro ni naposonta, marboha baenon ma, godang dope na mulak tu huta, godang alani na karejo dohot berbagai macam angka kegiatan na asing. Amang, di las ni rohamuna di bagasan tingki on, tongtong hami tutu marlas ni roha. Dibereng hami do songon dia las ni rohamuna i di bagasan tingki on, i ma di na mangoli, di na manjalo paspasuon parbogason anaknami dison, si Candro Nababan, mantan ketua ni Parnabe. Suang songon i nang di ho, Amang Candro dohot inang parumaen. Hombar na tung mansai godang berbakti tu naposo bolon on. Alai di bagasan tingki on, so tung madia roham di haroro ni naposonta. Tung pe songon on haroro ni naposo bolonta, nunga memang tung pe mahkam disi songon dia dialani angka pangarantoan parkarejoan. Tangiangnami tu Amanta Debata, asa anggiat ma di naung manjalo pasupasu parbogason hamu, sai dipasupasu Tuhan ma parbogasonmuna i, dipasupasu Tuhan ma parrumatanggaonmuna i. Hape halak on holan lian-lian di Batu Aji do. Jadi amang, songon na manang na uli hatanami sian donganmuna Parnabe, asa bintang manang riris tu ombun na sumorop, anak pe lian lian riris, boru lian torop. Emma tutu. Tinampul bulung ni salang, tarihut bulung singgorong. Sai tibu ma hamu mangaping anak, jala tibu ma hamu pahompu. Emma tutu. Sahat solu sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Leleng ma hamu mangolu, sai dapotan panggabean, sahat tu parhorasan. Amang parmusiknami, alai ro ma hami manjalang hasuhuton bolonnami, asa